Und somit grüß di zurück zu Lost Grimoire. Wir sind nun auf dem Marktplatz, wo wir da mit diesem komischen Dingensmenschen reden müssen. Hier haben wir ein kleines Mädchen und mal schauen, was uns hier auf diesem Marktplatz erwartet. Aha. Ah, diese stümperhaften Golems haben die Katze verscheucht. Unser Madame hat Angst vor Katzen. Auch gut zu wissen. Lüge! Es besteht immer nur Hoffnung auf einen neuen Tag. Ja, das haben wir schon überall gehört. Die Tür ist verschlossen, aber die Katze des Alchemisten trägt immer einen Ersatzschlüssel um den Hals. Ja, wo ist die Katze? Wart einmal. Amulett, Amulett, Amulett. Irgendwo hier ist ein Tum, finden Sie alle. Ja, das will ich aber gar nicht. Wart einmal kurz. My doll fell into the well. Can you help me get it out? Mei, is das lieb, ha? Unser Panela andersrum, die hat a schizophrene Ader. Einmal spricht sie erwachsen und dann spricht sie wie ein Kind. My doll fell into the well. Can you help me get it out? Ja. Wir müssen hier runter, da brauchen wir einen Haken und eine Winde oder so irgendwas. Verwechselt das jetzt bitte nicht mit einer Windel, das ist eine ganz andere Geschichte. Wir müssen jetzt zuerst einmal diese Katze suchen. Ja, ich muss sie rauslocken. Ja, warum nimmst du nicht, weiß ich nicht, dein Arm? Ah Gott, oh Gott, die Frau macht mich fertig. Diese Paneele andersrum. My master, the alchemist, must know something about the amulet. Hey, komm mal da rein, hörst du? Kruzifix. Ab zum Gildenmarkt. What's going on? Where did you get that loaf? How many times have I told you not to steal? But I was hungry, Mommy. Stealing is a crime against the kingdom, punishable by 10 years' imprisonment. He's a child. Take me. I take full responsibility for my son's actions. As you wish. This way. Don't try to run. My poor husband. How will we survive now? Tja, diese Frage sollte ich mir auch stellen. Siehst du, es hat damals schon Inflation gegeben. Warte mal kurz. 50.000 Belohnung. Schön, das ist der, was bei uns eingebrochen ist, ne? Das ist der Mann, der in mein Haus eingebrochen ist. Er ist gefährlicher, als ich dachte. Ja, okay. Da kannst du nochmal in Erinnerung rufen. Ja. Also solltest du an irgendwelchen Gedächtnislücken leiden, Falkensymbole. Solltest du an irgendwelchen Gedächtnislücken leiden, hier werden sie wieder aufgefüllt, gell? Sorry, the smithy's closed. Me bellows be broken. Without him, I can't do nothing. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag das. Wer bist du? Those damn golems splashed ditch water on my textiles. Look, you're the alchemist. Ja, ja, wir sind der Alchemist und unser Mädel steht dabei im Zwist mit sich selbst. Genau. My poor husband. How will we survive now? Ja, das weiß ich nicht, wie du überleben willst, Madame. Ich tät mir einmal. Ah, ich weiß schon. Ich weiß schon. Da brauchen wir alles und nix. Wie kommen wir jetzt da wieder weg? Geh zurück. Warte mal ganz kurz. Wie ist denn das gegangen? Leere Flasche. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Kann ich die vielleicht in den Brunnen einschmeißen? Und der Brunnen offenbart mir dann irgendwas. Die Katze hat den Ersatzschlüssel um den Hals. Ah. So, das nehmen wir wieder. Ja. Tom und Jerry für Arme. Warte mal, was ist da? Da brauchen wir an. Wo finde ich diese Winde? Wart einmal, wart einmal. Bei uns im Haus find ich die aber sicher nimmer. Du hast was Praktisches zum Mitnehmen. Ach so. Sorry, the smithy's closed. Ja, der Schmied ist geclosed, ja, ich weiß. Mein Gott, lass mich doch in Kraut. Genau. Da ist der Golem. Dann machen wir das so. Warte mal, jetzt überlege ich noch grad das Messer. Na. Da müssen wir wieder zurückkehren. Those damn golems splashed ditch water. You're the alchemist's apprentice. Ich will dir die Haare schneiden. Ah, was hast denn du zu verbergen, Mutter? Mein armer Mann, wie werden wir jetzt überleben? Ja, das weiß ich nicht. Such dir was aus. Ja, brauche ich einen besonderen Talisman. Ja, schieb dir den Talisman aus dem Arsch. Ich weiß es nicht, du Klötinger. Klötinger Sepp. Ja, da sind wir da dabei. Wenn ich jetzt nur wisset, wo dieser bescheuerte Talisman war. Wir brauchen einen Talisman, dann brauchen wir was, wo wir den... Sorry, but Warte mal. Those damn... You're the alchemist's apprentice, right? If you help me, I'll make it worth your... Ja, du wirst mich für die Mühen reich belohnen. Und warum muss ich mir das dann noch immer antun? Ha? Was? Ach so. Hä? Nee. Essig. Ah, warte mal. Weil die Katze stinkt. Mein Gott. Hey, das Spiel quält mich. Warte mal. Kruzifix. Ja, ich bin zu faul, ich bin zu faul, dass ich mir da einen Hinweis, da irgendwie einen Tipp geben lass. Das will ich aber nicht. Ich muss die Katze irgendwie herauslocken, aber wie? Mädchen, geh doch einfach irgendwo hin und kauf a Sheba, du Nudelaug. Du Persiflage auf einen Zauberlehrling, du. Aber warte mal. Verbogener Haken. Warte. Ah jo. Der Haken war, warte mal, wo war denn der Haken? Da hat's ja irgendwo einen Haken gegeben, gell? Wo war jetzt da der Haken? Der Haken an der Sache? Sorry, the smithy. Sorry, the smithy's closed. Mei, muss man da alles selber machen, du? Sorry. Ah. Geh außer da. Hä? Moos. Ohne Moos nix los. Versteh. Wo haben wir denn Moos? Jetzt schau ich noch grad, wo find ich Moos? Moos muss ich da irgendwo mal dumm moosen. Genau. Und nein, ich bring jetzt nicht billige Mösenwitze. Er hat's auch wirklich getan, hearst. Drecksau. You're the alchemist's apprentice, right? Ja, jetzt ist halt die Frage, wo find ich Moos? Ohne Moos nix los. Wart, gehn ma nochmal zurück eini. Vielleicht hab ich da irgendwas übersehen. Im geheimen Zimmer vielleicht. Ja. Erde, Wasser, Licht ist für kleine Kennys nicht. Wissen ma schon. So, außer da. Nö, ich glaub, da sin ma fertig. Und ich gleich mit den Nerven. Sorry. Jetzt. Jetzt gibt mir der den Haken, aber ich werd gleich narrisch da. Sorry, this. Für was könnt ma das Essig nehmen? Und a Moos braucht ma auch noch. Wo find ich Moos? Oh Mann. Moos, Moos, Moos. My doll fell into the well. Meine Puppe ist in den Brunnen gefallen. Ja, was soll ich da? Ich kann mir das Amulett aufhängen. Ich kann mit Essig. Den Haken. Spiel, mach mir jetzt bitte net fertig. Da ist der Haken. Sorry, the smithy's closed. Nur der gibt mir ihn nimmer. Die Weichbirne. Sorry. You're the alchemist's apprentice, right? Na. Ich bräuchte Moos. Hast du Moos? Hm? Du schaust so ungevögelt aus. Da ist ja sicher Moos angewachsen. Ha? Psst. Sagt man nicht. Warte mal. Geh Scheiße, wo find ich denn Moos, bitte? Warte mal. Mit jeder, also, ja, das freut mich für die Mädchen, wirklich. Moos. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Siehst, das kommt davon, wenn du die Spiele oft tagelang nicht spielst, dann kennst du im Nachhinein nimmer aus. Gut, jetzt braucht man eigentlich nur Moos. Aha. Essigfleckentferner. Ja, das freut mich für den Essigentferner. Im Prinzip könnte sie auch das Messer nehmen, um sich die Pulsadern aufzuschneiden, weil die Rätsel so schwer sind. Nö. Those damn golems splashed ditch water. You're the alchemist, apprentice. Ja, quäl mich jetzt nicht. Du, du, du. Unerledigte Aufgabe. Du wirst es sicher schon 30 Mal gesehen haben, oder? Bin ich mir 100 Pro sicher. Ja, dreimal darfst raten, was ich nicht gemacht hab. Ja, wirst du das Moos jetzt einstecken, du? Du Billigsdorfer Pornostar, du. Erstellen. Hahaha. Alter. Na ja, gut. Wir müssen das alles so hindrehen und vermaledeit deichseln. Wenn du verstehen, nicht? Kling! Ach, schön. Objekt gefunden. Fleckentferner. Schön. Und jetzt da gehen wir der Katze auf den Arsch. Wart einmal kurz. Wir müssen da her zu ihr, dann können wir das so machen. Dank dir. Danke. Hier, nimm das als Zeichen meiner Dankbarkeit. Ach, schön. Das schaut eher aus wie Erdäpfel, so Erdäpfel. So zamgatschte Erdäpfel, hast du mit irgendwas drinnen und aus der Pfann ausgebraten. Ah, frag mich jetzt aber bitte nicht, wie das heißt. Ich weiß es nicht mehr. My furs be ready. Now I can help you. Fine. A few seconds and... Bist du deppert? Ja, greif zu, wie. Mei. Hat eh so schöne Handschuh, weißt? Und trotzdem greift sie nicht zu, wie das Luder. Was? Willst mir's verarschen, Dirndl, ha? Bissel, ha? Unerledigte Aufgabe. Ohne. Ohne einen guten Haken bringt mich die Winde nicht weiter. Ja, wieso haben wir dann den Haken da, hä? Ich hab ja gewusst, an der Geschicht is a Haken. Da haben wir auch nix. Die Katze hat den Ersatzschlüssel um den Hals. My doll fell into the well. Can you help me get it out? Ja, du willst mich jetzt aber verarschen, oder? So. Mädchen, du nimmst jetzt mal deine Puppe. Thanks, lady. Here, take this magic token. But don't tell anyone about it. It'll be our secret. Ja, es wird unser Geheimnis bleiben. Ach, schön. Bah. Es lebte einmal ein Schmied, der eine wunderschöne Tochter hatte, die Hirtin war. Die Tochter ist hier. Ah. Eines Nachts traf sie einen gut aussehenden Ritter, der ihr sein Herz schenkte. Das war der. Wo ist da ein Herz? Herz. So funktioniert's. Am nächsten Tag zog der Ritter in die Schlacht und kam nie wieder. Tag. Am nächsten Tag zog der Ritter in die Schlacht. Genau. Und kam nie wieder. Ja, genau, da siehst du's eh schön. Als die schlechte Nachricht die Hirtin erreichte, weinte sie die ganze Nacht hindurch. So und so. Der gnädige Schmied baute einen Golem, der das Herz des Geliebten seiner Tochter enthielt. Genau. Die Hirtin und der Golem ritten zusammen davon, bis sie die Stadt der Sonne erreichten. Na, Das freut mich. So. Dann du. Sie ließen sich. Gratulation, du hast einen Preis gewonnen. Na super, klasse. Wegen einer Maus. Da war die Katze. So, du. Dankeschön. Ah ja. Da müssen wir her. So, hinein ins Labor. Oh Gott. Oh, you scared me. What brings you here at such an early hour? Wähle ein Thema. Jemand ist in mein Haus eingebrochen, hat eine seltsame Maske getragen. Sie sah aus wie ein Vogel. Are you all right? Did he take anything? Geht es dir gut? Hat er etwas mitgenommen? Ich glaube, er hat das gesucht. Zeigt ihm das Amulett. Ich bin immer noch geschockt. Weißt du etwas über ihn? Wir werden das mit dem Amulett nehmen. Interesting. Give it to me. I'll take care of it. Ich würde es. Was? Ich würde es im Moment lieber selbst behalten. Es gehört meinen Eltern. Ich bin immer noch geschockt. Ja, die Eltern. As you wish. We'll examine it later. Was? Weißt du etwas über ihn? Some gossip. He calls himself Kestrel. He wants to overthrow the king. Sag mir, können wir ihn nicht irgendwie stoppen? We will certainly try. I'll go to the castle and seek the king's help. You stay here and please finish my experiment. It's a sleep bomb. Could be useful in these turbulent times. Stay safe. I'll be back soon. Mama mia, jetzt darf unser frigide Brigitte darf jetzt da ein Rätsel machen. Neue Aufgabe. Na gut. War das jetzt beabsichtigt? Es ist zersplittert, mein Gott. Mädchen. Hallo, kleiner Racker. Wir brauchen Glassplitter. Was ist das? Ich muss zuerst das Stinkfruchtöl vorbereiten. Na bitte, Gorsche. Ich muss zuerst den Racker wegbringen, wett ma? Ja, sicher. Ah, ja, Hauptsach die Falkensymbole hammer. Mein lieber Lehrling, ich habe dir etwas Geld für deine persönlichen Ausgaben hinterlassen. Benutze es, wie immer du möchtest. Wenn ich einen Schraubendreher hätte, könnte ich dieses Gerät zerlegen. Okay. Ich brauche eine Frucht. Ja, dann schalt ein, du Früchtchen. Du geiles. Jo, wo hammer das? Beutel Münzen. Ich hab jetzt zwar keine Ahnung, was ich jetzt brauch auf die Schnelle. Ah, das bist du. Das ist der kleine Racker. Der mir geht auf meinen Tacker. Da hinten kommen wir nicht rein, oder? Ein Zahnrad. Also wir brauchen einen Schraubenzieher. Ein Zahnrad. Aber wo finden wir das alles, hä? würd sagen, Blick, Karte. Am Gildenmarkt. My poor husband. How will we survive now? My poor husband. How will we survive now? Ah! My poor husband. How will we survive now? Da hinten blinkt ja was. My poor husband. How will we survive now? My poor husband. How will we survive now? Ja, das weiß ich net. Take this. It's not much, but it will help. Oh, thank you. I promise to one day repay you. Please, it's the least I can do. Mei, da hammer die Früchte. Die Früchte unserer Lenden. Ach, schön. Hinein ins Labörchen. Es fehlt uns, dem Mischgerät fehlt ein Zahnrad. Genau, da wird jetzt irgendwo, ah ja. Setze die Getränke an die richtigen Stelle. So. Sehr schön. Dann hammer den Schraubenzieher hier. Na, du schaust, ha? Jetzt geht's auf einmal. Ah ja. Das Zahnrad, das kann man dann hier reinsetzen. Da werden wir hier ein bisschen drehen und drehen. Ba, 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 bam. Oh Gott. Himmel, Arsch und Zwirn. Jetzt schau ich nur grad kurz einen Blick. Ich bin gerade ein klein wenig entwirrt. Genau, das bist du. Das bist du. Dann brauchen wir eine Käsereibe. Das ist hier, genau. Ah, die Schaufel. Dann brauchen wir... Ich brauche eine Schaufel, um die Alraunenwurzel auszugraben. Ja, dann nimm die da. Sehr schön. Was hammer da? Ein Sieblein. Ein Sieblein an der Wand. Ah, wart einmal, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Aha. Weißt, wie das ausschaut? Die Wurzel, die schaut eher aus wie ein Bockhändel, was du auf so einen Bockhuhnbräter draufsetzt. Da ist die Reibe. Wo ist das da? Das Sieb. Da hinten. Du sollst das Sieb nehmen, net irgendwelchen Speichelflecken, du. Katastrophales Nudelaugis. Eine Schleifmaschine dient zum Schleifen von Knochen, Zähnen und Klauen. Ja, das freut mich für die Klauen. Wirklich, das freut mich für die Clown. Jetzt könne mer da wieder außegehn. Wurzelbrei. Essenz, das is das. Wart amal. Seesternspeichel. Ja, so ein geiles Luder bist du. Clownsand. Na, das kann net stimmen. Wurzelbrei, Essenz, das muss da eina. Streichhölzer, ja, super klasse, Madame. Ja, wo sind denn die Streichhölzer? Wo sind denn die Streichhölzer? Da sind se. Ein Streichholz braucht sie nur. Wow. Also die Frau denkt wirklich an die Umwelt. Dann gib her den Brei. Clownstücke, Wurzelbrei. Ach, ist es herrlich. Herrlich, poperlich. Um eine Mischung muss ich die Komponenten aus dem Rezept zusammenfügen. Weil das hammer, das hammer, das hammer. Hä? Diese Schüssel ist für ein Sieb. Ja, dann tun mer das Sieberl da drauf. Tun mer das da her. Na, tun mer das da her. Traumessenz. Ja, wart a bissel, wann ich, ja. Du weg das da oben, dann sieh ich ja a bissel mehr, du Nudelaug. Irgendwas übersieh ich grad. Aber ich weiß net was. Das ist die Traumessenz. Irgendwo muss ja das Rezept herumrezepten, oder? Ich brauch eigentlich nur in die Alchemie mal reinschauen. Jetzt wollt ich eigentlich auf die Alchemie gehen und net auf den Tipp. Ja, aber was muss jetzt mit den scheiß, was soll jetzt mit den scheiß Wurzelbrei anfangen? Das kapier ich jetzt da net ganz. Ach so, dann stopft sie gleich da rein. Super. Mädchen, du bist ein Traum, wirklich. Neue Aufgabe, fang den fremden Mann. Oh no. Ah, what What is going on? I'm losing my mind. You are falling into a lucid dream. But before I let you sleep, you'll tell me who you are and why you were looking for this amulet. You should never be involved in this. How did you find it? I'm asking the questions here. What do you know about it? Tell me. Quiet! Oh no! How could I be so careless? It's a trap! Damn, he lost consciousness. Let's see who's behind that mask. He looks very similar to my father. No, it can't. Stop right there! You're under arrest. In the name of the king. Wait, there must be a mistake. He is the one you're looking for. I have my orders. You are coming with us.